Ahellil wis 58. I umeqqran n icnayen s lḥenn ur tessengar ara. Asefru n Dawed yeqqar: S tidet dɣa tḥekmem s lḥeqq ay inezzurfa? S ṣṣwab i ten-tferrum gar yemdanen? Xaṭi, txeddmem lbaṭel, yerna tɛemmdem. Twezznem s ifassen-nwen ccer-nni i txeddmem di tmurt. Imcumen fesden si tɛebbuḍt n yemma-tsen. Ikeddaben tteffɣen i ubrid akken ara d-ffɣen si tɛebbuḍt n yemma-tsen. Ssem-nsen am ssem n uzrem, am llafɛa taɛeẓẓugt i iɣelqen imeẓẓuɣen-is. Ur nsell ara i ṣṣut n iseḥḥaren, iseḥḥaren iḥercen di tkellax-nsen. Ay Illu, rreẓ-asen tuɣmas deg yimawen-nsen. Rreẓ uglan n yizmawen imecṭaḥ, ay Ameɣlal. Ad ɛeddin am waman yettazzalen, ad wten s tḥerbunin yeḥfan. Ad sen-teḍru am weɛrus itteddun isludduy, am llufan i d-immuten si tɛebbuḍt n yemma-s, ur iwala ara tafat. Uqbel ad teḥmu tuggi s tmes iceɛlen s isennanen, zegzawit neɣ qquren, isuḍ-d waḍu yeḥman, iwwi-ten. Aḥeqqi ad ifreḥ mi ara iwali yuɣal-d ttaṛ. Ad issired iḍarren-is deg idammen n yemcumen. Amdan iqqar s tidet, aḥeqqi yettɣellit s tidet, yella Yillu iḥekmen di ddunit. Amin, amin, amin.